Mbola tsara. Mbola tsara, karakory. Miala tsiny koa somary tarikely za. Anao avy tsara fa za le miezaka tonga talôlôva. Misaotra anao aminazy. Ke ino raha metimety aminao zay, ino raha tokony sotonao? Tsy magnino, ataova limonade. Zegny le tianao? Ia. Ok, tsy magnino zegny. Azafady. Mbola tsara. Ataovy bonbon anglais maventy raiky. Avake demi minsao aroa. Azafady. Merci. Grazie. Zana ngapokanao ndraiky misy zay. Nefa zany mba tinina raha hitiny anao. Anao tsy manity. Aloha anao ndraiky manity minina. Santé. Che voalohany malao isorana malao mbona magneky na mia rendez-vous za satria tonga akato atsika afaka mikorana tsara amizay satria ato lasy tegna toerana indrindra sady toerana mba mahafinaritra ke raha tiako ambaranao zany zao isan'andro io baka agnatin'ny za tsika fankatea isan'andro io isan'andro io raha mandinika raha mombany fofoka za mety tsy azonao ono aby zaho agnatin'iza le mahitanao magnanao mandinika anao fo tsy mandinika anao amina lafiny raha hafahafa edy fô maniry anao zegny za satria tiako zegny mahita fihetsikinao na anao mandeha na tôky na mikorana tsika le mikorana andavanandro tegna tiako raha atao bango tokony zegny raha jiaby tegna tiako volagniny anao fa agnatin'ny viady tiako tegna tiako zegny alofaka tsika inona malofo le raha nefare sakafo ty mazo tonga bon appétit ke karahan'zegny zegny le mandeha atsika ny sadomana tsika mikorana raha azoko tsara zegny anao zegny tia za tegna zegny azonao raha tegna tiako ambaranao tegna faly za fa misaotra anao tiako anao zegny izy ka dika le tegna tempoy anao ndraiky zegny mahay raha momba za tsara beky izy ka magnano voentika aminao fo ela nandiniviko anao mitsangana mantôty mikorana ke analyse nataoko ndraiky tsy mamidika za namba vitiny izy ka amin'ny fitiavako anao izy aiky tsara be za tsy hoavine ia misaotra anao ndraiky amin'ny koragna jiaby nataonao aminaky edy anao moa nivolagna fô efa nandiniky za ndraiky mbôla mbola tsary nandiniky anao fô za ndraiky manompo ho avy agny andiniky koragnanao ke zegny satria izy ke zegny mafaly za marigny anao ka andiniky zegny satria olo volagnan'olo raha tsy maintsy mandiniky ary olo mahay mandiniky raha magnan'zegny ko tiako hitanao tiako anao za agnisan'ny raha tiavako anao zegny ty ke anao lasite mo andiniky za volagninao igny manjary mandiniky za anao manjary magnontany olo manjary malaka renseignement hoenao za araiky tsara be fa tsy hoavinegny anao izy ka araiky raha misaotra anao fô aminazy zegny mbona maly koragna fô za ka tsy nivalianao na zany ty nampagnamezanao fotoana za ty fô raha fa mahafaly za izy na mbola tsisy raha regnitra avy aminao fô za fa courage fô izy mbô tômy le mafalifaly za le ka andinikinao
Mbô fitiavanao izy manavo. Za tsy raha nagnasa izy nagnamboatra takao fa avy taminao. Anao izy rô. Anao izy fa tsy za. Ino ndraiky anaovanao io? Aiza no mboa? Dong jalan. Karakôry? Aiza ny banomolaky? Banumlak tu kamu Iya. Kaidan sindrang eh. Ikaw na tanong sindrang? Ito na kita misyade. Na ini. Halo, Fege? Ini mana yang biasa nolak, Fege? Belum terbuka. Halo. Akurat. Cara punya. Iya, ke zay ty dada havy. Zay tonga ty io nizodisody momba igny. Mitady ny mampanjary zegny zay. Zay ka fa nagnontanontany olo momba igny, nambaran'olo fa anao akato zegny mahafoaka amy raha zegny. Ke zay zegny mila ody mampanjary zay. Ke tonga aminao ato zay ke atao vediny mamety azy. Iya. Ada len tengah jiran di sana desa mas sana desa len kanjar sana di. Iya. Zahdi di sana pun zahana di utang fahel aku ize. Iya, zay Ya naman. mafe. Ya Rafi zen di sana di ko si mga nakor zaf kelafo angano si mafiaz. Iya, zay tenga tiene tole machara. Iya. Mempelajari muri raja sinjang ahar fitojen bisa jelala rulahi andai tad andai zarang kanjar ditojen fangafute hami ngazeri I fangafuti raja to bola mas ni tie saja to bola siaja yentin manjir farah tom na heng matan azau ngam tad zere uzazarulahi sam matan kondai tad dade zen kujigam na de jab ni chi na bong na tambak za fulfu za funmenda de badem za babal kalanur mud bun tat Ande raja sinjang ahar zen tenga kamas nge uti. Iye sinjaz madin kabe dai tate. Anu mahazumi tate. Mahazumi char mahazumi su. Izo bengar nande yu. Azai jo. Ide zengar nana. De zengar nano. Jo ngar narek. Iya. Ya. Ande tate za sapi uzahnya. Amne de raja sinjang ahar zen katanya nge uti oti. Iti nanga chim nanga fat nanga refo arana dindas madin kande tate vogni kara izani bola achara avelu zen tulasere ya utiowe kande fakam bola misosu aja to bola bele utiu Ya dadai. Zenda fadin, yetin manjir. Nao. Ya, Belan rang fadin, zen zen fadin. Ya, belan rangus ka fadin jir. Iya. Ini no di teng lena de yu. Teng lena de yi no teng lena de ma. Iska misi ramanyek beko zamal kramanyek be. Nis. Nara mangamahal pole. Ya, andira mila miatati hel malohe. Bolwela vita. Miaden tete kel. Iye. Tirambola Isrambola foto betom na tiat. I tio salahe. I yaud zeni tio keti. Iran man ti tio ketiu.
ataona de ndeka fa andeha hiasa afa ity isaonandre maloha zene Ia. fa tsisy raha ankontiny atao raha mafimafy eky ity ediny tegna ny heliny ato zany i maheky be io Ndraiky mangamahazo. ato zany mangamahazo ientina de mitady zeny zeny mahela azy te igny e andreka fa tonga ke anga ity i magneky be io tsy mahazo merindala ile ty i mangamahazo io tsy magnano merci allo fo mangamahazo allo zany magneky be tsy maintsy mahazo ho mitady itiona reke io iona reke io ka i ranomanitry teo ty raha ataonandrea androana avokendry mandeha Ia zay roa zegny samy io. ande roa samy Rasainay roa zegny ty raha sainande roa zy io e Tinao jiaby e. ia Ke manakory zegny fandehany? ny fandehana de agnatin'ny 5 andro fetiny Ah, zay ny fetiny magnaty volana 5 andro fo ny fetiny vola ohatrino izy ke zegny? vola 10 metsy io za 10 metsy. 10 metsy 5 andro farafahatarany fo iasa zahy Ah, ia, matokisa anao dada fô karakarainay 10 metsinao zegny ka 10 andro zegny zay raha manga izalahy manga mahazo. ia Ary zaka fa misy olo angahoako tsy tsy magneky fô. magneky fogna izy Ia. ia varotro zay izy zafla Okay dada. Kel zay zegny iteky e. ia Misaotra aminazy ty fô afaka 10 andro zegny ia tonganay zany tsy entiny mangera e Ah, ie. ia Matokisa anao fô. Zegny vitanay zay. ia so Efa andeha tsy ambony Andeha edy tsy izy ambony tika fa edy izy ty fô. ia tsy raha misy tambany eky raha andeha atao am'izy ty. Mangina. Fô anao tako karaha tsy tempo vao. Ha man. Ivara tsy Antsinety. fô izy igny rô tsy karaha hitrokon'olo e. Afaka Maimbo izy igny. Magnani fô mandeha amin'io. Ity ora saigny tonga Za ataoko ny tegna tefitra valako ataoko igny. Ska misy tavanga aminao agnanilagna ilo anao. Erany. Tsy atsika roa miaraka mampiasa izy. Zegny eto fô atsika tsy raha olo tragno araiky. Ndeha baka fotoana anao andeha hiasa za. Mila rasaintsika Zegny be eto zero. baka ka misy tavanga aminao za rasaintsika teo. Teo baka nina. Teo tsy tambarako aminao. Ino marigny mo fadininao? Nina. Ah, anao fady magnano merci. Anao manga mahazo fô fady magnano merci. Fady magnano merci. Ie. Raha ho vitiko ndraiky moza. Tsy haiko ke de merde anao. Za fady miherin-dala. Za ka fa mandeha fa tsy hipoka araiky eto fa izy. Fa izy Mirenga ndraiky anao kasi anao mihery vao anao diran'andro. Sleepless nights, countless tears. It seems like I cried for years. When you walk down, Serio? Oui, chérie. Pare sakafo e. Ja, wacht. Sara po. Ayun siya, no? Lamay talang ba? Okay lang ba sa mga nito? Ano, mchimbotie no, pati mo po madinik yabi mo bubu kafe yabi to mo jaga babaile. Mchimbotie no mo siya. Pa! Zandra kita na nangatara mga soft phobia mga andre. Tapos tia izia. Dia sila form na. Saray.
Tazviavy izy boka hitako karaha mitera be amin'izy ndraiky magnatao le fo hely magnaboaka sisina fivalahana jiaby miboaka regny ndraiky magnatao juste corps misy efa mifaritry aby aky tao amin'izay regny karaha tsomboky ny serina mbô mitaniko satria za jirihana za mahitanao magnatao lamba lava magnany zegny le mahatonga za magnontany mivavaka atsika seria narandraisiny zandriko sy ny fanamaso amen Andriamanitro sofrano zay sy ny sakafo zay hoaninay aregany hitondra hery sy fahasalamagna ho anay ty sakafo zay hoaninay ty narandraisiny zandriko sy ny fanamaso amen bon appétit chérie Merci. Regna sira. Azonao zanagny anao takeo hoe lamba karaha zao zay. Za boka tegna hitako matsaro sambatra za manana anao io. Regny mahatonga za mantika tafanontany karaha somary tsapaiky hely anao. Matsaro sambatra satria anao zegny tsy mba hitako magnaraka le rythme viavy izo gauche à droite amina lamodin-damba isan-karazany fa anao zegny mbô mitazogno le mbola fitafina taloha motigny. Tsy za tegna sambatra, za malôha tegna matsaro sambatra za misy anao e. Za ny tegna sambatra satria iza viavy motigny magnano anao ny amin'ny andro ty sasatra. Tegna sarotro. Merci anao amin'izegny edy fô za malôha tegna matsaro sambatra avadika e, za nahazo anao. Nahazo lala tsotra, magnaja vady, mahay mipetraka. Tegna sambatra feky za nahazo anao. Merci chérie. Merci. Za malôha tegna volagniky raha za tegna sambatra. Izy ka fa tsika samby matsaro sambatra regny ko ro e. Engany Andriamanitro fo tiagnampigny atsika fô no maharitra ny rodiny antsika. Regninao vady. Hitako ela malôha mbô hitany mariady misika ty. Tegna le fa hitako ela fa eky. Efa akagny moa anao. Olo faly. Non, anao tsy te satria magnano raha tsara ny tsy mila mirodorody azonao. Mila dinihiny tsara, fakifakiny tsara. Fa hitatsika fantatria fa ny fomba ientigny tantarana raha magnan'izay mila dinihiny tsara mba hahatonga azy ho mendriky tsy hagnaldaraka amina olo maro satria tsika roa tsy mahefa zegny ka tsika roa fô tsika tsy maintsy maro ray homany fa matoa tsika fankatia tsy maintsy ho avy amin'izegny fô tsika anao tsy taitra Mario misarty ao. Nane. Hihinana konay. Azo apa ndre. Tsara raha teo ty. Anam tsy mba ty. Za ande katsina meny zande katsina. Ih, Andre de. Yo pangazapo zapo to. Ang weng na lang. Ale, madam Noyo. Mizaza hefo. Za kung gagam niya, tetem za viyang nyaman. Yung ruto nating masapuno mo na. Zaro yala. Sambisan rama mekul. Nina viap sila lang pame. O sila pan bulan kamno. Dami lamas tumubili. Manok tamagas. Zepo nito. Ano yung tatodong? Ako so manggil mo ito sa ito. Anong bangil? Aba, alfa. Tumubili para ba sa luwan? Tumubili para sa. Tama nyo. Lavi, Zara, tege. Dam sa kami nakatuwa sa iyo. Agad ka. Ano naman dasal? Ano naman dasal? Zara. Kaya zengai. Misareki Toyota Rexeta go se quale problema irai di marera de sinawo. Ano mo? Ano yung danding boleng sariel, danding film sam. Oo. Souvenir na yun, ha? Souvenir. Oh, medyo. Zara, no? Iti
Drambo, anang kuil. Oh, wah. Iya, gua bija bawa biju. Biju. Sia, zai. Lam. Oui. Simboy tanong pa, sa bunyo lang. Yola bro. Zeni pikiran bulan kita menolak kita tahu zaman dengan yo dong soring dari cikirkan. Letet ska buat tariot ska letet. Efait ku dari zahab la biera milah. Abadi akan tabera biera mengenai soring dari. Abadi tanon jarek le fanaman dari fanaman dia bermerkan dalahi. Akam na mobil Amira, jadi tu mobil faran dah kunde pulang dari ini marana dari ini mana buat dari tampu binangan karat sekarang ini ya tapi Kumbo gaga. hari tano zahab anjing saat sekarang mal kapem sih kalau tipe kapu dari anjing cici sekarang bala buana semua itu orang sabun dari fan better mengenai orang ya orang sekira mengenai rawan sepawan sekian lagi. Ifande ka. Samon del Ano terus zaila kama na pude. Gaza zastia benar Ya ki mandem dari ka. Ciela dah. Meta. Karena saya Dua botoloi. ay buwan mo doktor. Ito nonon bol gas nonon kan. Balas na bagis. Cie pune rana tonga zeri ni foto pe kun cie ke zeri singo ikta bola zeri cin kapo pakka gosa tuat we mi bukati. Ah, where's my? Zamis program. Nada I don't know. Terus sirnanya. Programa ini. Zai mana fro. Ikit fro iyan tayo. Kitchen mana po. Yan tava dile dada. Zero ang duku jelje. Ano chilefta. Ifadingan ol malam ni beken dan kuruntan no. Ha. Zamat sa mga baramlam man. Zakan mo tiramlam. Miza vale chistonken. Kanding zenga no ono terne ki. Keno ke mo I changi mangek beno. Ampia sekrahal ko. Zeng nangala kuzima na. Keno ke fandaya. Zeng programa na. Awesome. Sure, okay. Hello, Fai. Zaire ka pa siya. Hello. Itano shiri. Zake kunindat bazar tan kuni des ker manjing zai. Zala. Maring skezegi. Izen ki mari robla no zo. Zan kanung ten kamera manganze. Kesahin mana fa bim sabura manganze. Marnya zakundo keteke si ker manjing. Ar zap ka karatsar ni kutkutol vaden zari. Nefa zari ndak idin kutolan na manganze ki. Fozo fora volanky aminao de tandre midira manganjegny fenao fakampana izy zay devolony mela hely mahita atsika tsara milaminy tsara zare amin'izay mikotokoto anao manganjegny ary izy olo efa misy tompiny fogna kotolavin'olo tegna tian'olo gorodagny renao zay Sobe mandao mazy matoko tsy zay koa azona aminjegny. Sobe nanegniny avake de Za tsy azona aminjegny. Zegny fôna foi gogna aby ndraiky mbola azony raha minazy zare izy hoe aza anaovagna zara tsy mpagnara magnano zay zegny foi Look straight, come here. Adeze! Ade! Aol, eziny zala kato. Zay kumba mzaha sekta ni bwana. Ano milas?
za tegna le mila azy za ary le tegna sady anao bokazokony anao namana amin'ny dia na amina zaha vasiry aty tegna tiako tôjy azy za tôjy olo akao hidezy ia ino mara mampipagnipagniky anao amizay ary zao izy izy tsy aty ampimboako anao ni ary anao haiky anao gomonazy zao rô raha ambarako anao e volagna aminazy raha zegny ampitandray midezidezideziny raha koa dezindolo iny tsy kitikitiky vadiko izy fô izy io zaha nanjegi izy io zaha nangazita amire mandreniny fô tsy lovanay roa zegny verinao tiako andetanao ndraiky anao koa ndra olo tokony mba ho azon-draha aminahy anao e tokony vakiky mihitsy ampongotsofoky anao ke mankalefako olo satria anao élément dezindolo dezindraha iny volagna aminazy aza mikitikitiky vadika eky izy fô tsy ninay roa izy zegny mazava aminao zegny ary anao karaha mitsabo mi-sous-estimé za tena za tiako fankilifahanandre zaha tsahara manomboky zao volagna amy dezinao iny zegny tapitra zegny fô raha tiako ambara aminao mbola fregnan'olo fa boka aminao ty Sorte do Guaraia! Mamas. Izy. Karaha mbola zafo. Aketo mindarantery fa nanka taky ny vadiky. Tsy haiko dra mazava. Karaha vadinao de koty foanao. Fa za ode. Ambesa boka malo, ambesa malo. Anao ba karaha menace za ndraiky anao. Za ndraiky karaha menace anao vadinao zegny. Za tsy raha matazotro zegny. miozitra be. Ba, za tsy mongorogno zegny. Milaza zegny. Diako ty. Efa haiko. Valindra ndraiky anako bazary. Mazava ho azy. Anao ty tsy mitatao firy ka. Yamanako. Pareno. Ao, zegny baka le amina. Dada. Mini anao karaha Tsy eke na sabotsy na lahady na talata na latsinainy aninanao akao mimoany. ary anao moeza sily Aza be famotaniagny akao aninanao mimoany. Za fa izy ino mara Za fa izy